Non, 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 mo pran siziem la. Ah, wait, sorry, mo bliye. T'es abruti. Wow. Première fois que tu viens ici ? Mersi. Pardon ? Non, souvan, souvan mo vinn la. Ah, ben top alors. Ouais, so manze bon, non ? Bah, je m'étais dit que je voulais t'emmener manger un mine bouilli, mais une jolie fille comme toi, je pouvais l'emmener que dans un beau restaurant. Ah, non, an fet, to kone, mwa enn tifi sinp, enn zafer sinp mem ti pou fer mwa plezir. To, parfwa, bann la pey bill koumsi alafin, mo gagn inpe agase. Non, non, faut t'habituer. Parce que si on sort ensemble, ce sera comme ça tout le temps. Mo pa'nn dir nou pe sorti ansam. Mais t'es venue là pourtant. Ofet, mama, to kone, lakaz, li pa'nn fer bon manze, li dir mwa, be, gete tomem ki to pou manze. Samem mo dir, les mwa vinn avek twa. Ah, ah. Mersi. Ki li pe gete koumsa? E mo pran parey kouma li, mwa, pou pa fer malelve. To'nn fini deside tou? Bah oui, et toi ? Non, mo ankor pe rod enn zafer, mo dir, les mo rod enn zafer nouvo ki zame mo'nn manze. Hein, spesial. E pa pe konpran nanye ladan. Ki sa? Ok, nou eseye. Sa ki ete sa? Bisk? Sa mo'nn tande sa, bisk, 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 bisk. Oh, lasoup, lasoup. E, pa ti kapav met lasoup laba? Riole? E, anmoy, pa ti kapav met kir? E, anfin, zafer ki mo kone, fouf, kari poul. E, pran sa mem pourvi to kone ki to pe manze, Nishi. T'es décidée finalement ? Wi, to kone, ofet, depi lot fwa, mo anvi manz enn kari poul, mo dir, les mo pran sa mem, enn zafer sinp. Ok, mais tu sais le cuire au moins ? To pe badine, normal. Ah bah un jour, faudra que tu m'invites. J'aimerais voir comment tu cuis ton cari poule. Ouais. Fasil, nou organiz sa. La, Nishi, to'nn maye. To'nn gro maye, lafi. Ouais, sa mo ti pe dir twa. Oui. Ouais, top. Merci. Me Darren, sa mem tou to pou manze la? Oui, oui, je mange pas beaucoup. Enn bol salad? Bah oui, c'est léger. Me to ti kapav dir mwa to pou manz feyaz, mwa, mo'nn fer bred lakaz. Non, nou vinn isi to pou manz. Ayo, Bondie, manz salad. C'est pas grave. Prochaine fois, je viendrai manger chez toi. Ouais, ouais. Tousala pou mwa la. Alala, li pankor fini. Kari poul. Li ale. Ok. Ayo, ankor. Sa tini, zis pou mwa. Kwer pou manze pou antie lafami. Mersi. Ok, kouma to fer pou manz tousala la? Ayo, dipin. Tousala, zis pou mwa. Mersi. Get li, li pe manz salad. Twa, to'nn pran manze pou antie lepep, zis pou twa, Nishi. Bon appétit, Nishi, hein. Mange vite, ça va refroidir. Ouais, merci, à toi aussi. Merci. E li serye la? Li pe manz salad ek kouto fourset. Nishi, to abitie manz diri kari poul ek lame lakaz. Kouma to fer sa la? Non mais t'es sérieuse là ? Quoi ? Tu manges les appalam comme ça ? Be to get twa kouma to pe manz salad, twa osi to pe manz salad ek kouto fourset. Non mais une salade, moi je la mange comme ça. Mais un appalam, mange avec les doigts. Me pa fer nanye, to get twa, twa to pe, ki to pe panse minn sa, to pe tourn fey letchi dan fourset. Bon, tu sais quoi ? Moi je suis habitué de manger comme ça. Mais j'ai jamais vu personne manger des appalam comme toi. Be les mwa viv, korek? Ouais, sa, me antouka, mersi, sa fer mwa vreman plezir. Plaisir partagé. Ouais, tu te... Mersi. Bon, ki deroule la? Ou res get dan figir mem la? Nou ale? Oui, oui. Ok, nou ale. Non, be bill, to pa peye? Tu m'as pas dit que t'aimais pas qu'on paye tes factures ? Non, be la, twa ki'nn invit mwa. Kisa? Ey, me serye! Avec le service Click and Collect de Courts Mammouth, faites votre shopping sur www.courtsmammouth.mu et récupérez vos achats dans le Courts le plus proche de chez vous ou faites-vous livrer à domicile. Rien de plus facile. Découvrez nos nouveaux rayons en ligne. Meubles et équipements de cuisine, déco, sanitaires et accessoires pour les enfants. Courts Mammouth, your home is here.